Goto hailla raitta hodún hóbor uri accíl de, Bocir báiye tuli dil de. Ore Manli Nandor mazé Min Aung Hlaing giyé de héçe cóthai dhum maijjé de. Ér mazé eçé hodún hóbor uri aiyér, Min Aung Hlaing ore bidecór mazé loi zaiyaré dabai gorá foribó buliyaré héndilla uri aiccé hottún. Ar de asé nisor gánor mazé militari hodún moijjé bóle, ar hodúne de asé beca beci duk faiyé. Zibá uggúa Manli Dhengor Annok Bain Thain Sittana Jokor Thaimmo asé, híte de asé safety guard goijjé de, safety guard goijjé de asé, safety guard goille manúic ekka giyá mikká ói zagói de ruwa, fol sol mikká ói zagói de re, héndilla ói giyé buli hoiyaré de asé hóbor uri aiccé. Eçé de asé hodún hodún hóboror mazé eçé lekédde militarir torfóttun 23 zon moijjé, ar hodúne duk faiyé. Bódilla hóbor ókkol uri aiyé, ar hodúnor mazé uri aiyé de, hóde beci maincé 23 zon hóde duk faiyé. Ar hodún maijjé hóde, moijjé hóde yián hóde attíza asóli hóbor no fair, hóde asóli hóbor loibolla hóde añára kucíc gorír, en hoiyaré hóbor uri aiyér. Kella hailla yiánor mazé hóbor yián Min Aung Hlaing te geri giyé duk faiyé de óine no, aró hóbor uri aiyé. Alaikum. Yiántun hóbor arekkán uri aiccé Min Aung Hlaing or babote. Yiánor mazé lekédde hóde Min Aung Hlaing no more, more hóde rang ekkán bóle siri giyé goi. Min Aung Hlaing no more, rang ekkán siri giyé goi. Zibá Thaimmo, óttu hóbor ma hoiyé de híte de asé, beca beci duk faiyé. En hoiyaré uri aiccé, hailla lóti lóti naki Min Aung Hlaing giyé jahannamot giyé goi, endilla uri aiyé hoó zani. Aijjó Bormar mazé zibá Bormar officially media asé, kintu honó hóbor uri no aiyé, oinno oinno hóbor ottu uri aiyé de. Mogor Min Aung Hlaing mori gilé mogor Bormar hóbor ottu kessú no hoibó, rakí dibo kiyólla, bút ói giyé dibo, yiánolla buliyaré. Bút ói gilé goi Min Aung Hlaing or zagar mazé sóu uribo de. Sóu uribo, aijja de asé, ki de asé, hóra. Hóde añára bút fai giyé goi. Añára yá decór mazé de asé, ei hókumot banaiyum. Bidecór mazé ham goittó giyé de manúic ín ókkol hóde bekkún aijjó goi, bidecór mazé ham gorá no foribó. Ki de asé en hóra. Ítara aijjó government no bane, banibo, ze government banile de asé, manúic uggúa bidecóttu de ehón ham fa niki? Bidecór mazé ar táa no foribó buli bekkún Bormar mazé aijjó hoiyaré ki de asé. Hoi aijjó de hóbor ma uri aiyér. Assalamu alaikum. Sanai. Bana ARSAr bada don, ARSAr bada don. Eha Bormar hókumot íba salak ne nasalak tuáñra yián nizoré nize báfo, ó bolod gurur fuain ókkol. Bormar hókumot bekuf ne naki salak tuáñra nizoré nize báfo goi. Añár nozziton mazé Bormar hókumot salak no, bekuf. Buijjó né? Bolotor fuain ókkol, ICC kuthor mazé fáñcce né no fáñcce soóna. ARSAr zettót fiçót tulí diyé, yíanor mazé hotáre maincóttun thaniyaré buzá foré, ítara báñgiyaré hotáre nohó. Hotár maáni yían hoóikka giyé dé yíanoré buzi fara foré dé lombor wanot. ARSAre zettót bazái diyé, ARSAre bazái di fare fán tará ARSAr loiyaré larái goróggoi nogoróggoi, ARSAre tará ekkuare fúrai falla nosá. Hotá iín tuli dóijje dé kiyólla ARSAr fiçót tuli di fare fán. ARSA hoóde híbaye átiyar kiyólla dóijje dé bana 2012 9 Oktoborot zulum goijjé dé iínolla noó. Zindiki bosór tuáñráre sairó dhákottú maárum gorí aiccé dé, iínolla bóli ARSA hoóde híbaye átiyar dóijje dé fura duniyair ebelor mazé ziín, fura duniyair mazé ziín manúic siyasi lebelor mazé lombor wanot asé híine bisar yían gorédde. Ukil híin boinné dé, hotá buijjó né? Híine tulí dóijje dé, mani aijja ARSA loi militeri loi uggúa ói maijjé kiyé hé hotá iín hoódde iín Najungor bolod gurur fuain ókkol yá. Iín hotá ítara buzíyo nofaré, Masudor fuain iíne nozane, nobuzé, kessú nozane. Buijjó né? Bolotor fuain ókkol, añára asé gai, gai gurur fuain. Tóile yiánolla hoitó saidde tuáñráre gail nodileyó bazi ókkol gail neli zagói buçúr buçúr, bicí matár dhemal loi zagói. Yíanoré ekkuare Bormare muk naçi diyé dé. Hotá buijjó né? Bormare ar ARSAr nam nodóre fán. Tuáñra ARSAr baza zettót diyó, fura duniyai demakot malum óiye dé ki, itará ARSAr baza diyére jinosaid goijjé dé yían Bormar zubanottú neeli aigiyé goi. E bolod gurur fuain ókkol. ARSAr baza didi tuáñra jinosaid goijjó dé yían, mani saide, tarár zubanottú tuáñra ekeral goijjó. ICC kuçe hoódde tuáñra zubanottú tuáñra ekeral goijjó dé. Hái dhoilla koumiyó dé átiyar dóijje. Toi tuáñra koum híinor kiyá jinosaid nogoró, híin ódde tuáñrare maredde, ARSA yó dé tuáñrare maredde. Ene, toi tuáñra ARSAre mani hosurit félai fare fán, ARSAr loi larái gorók nogorók Bormaye, yíanolla bóli ARSAr loi larái nogorí Mog bagire diyaré giyé goi dé. Hotá buijjó né? Lasot ma ARSAr fiçót tuli di fare fán. Lekin uçói ICC kuçót mazé manúic asé dé híin ki manúic Bormaye hoiyóddo nofaré. Tarár hotá loi tará fáñci giyé goi né yá. Hámaka ARSAr hotá hoó dé yían hámaka ICC kuçót mazé tuli dóra foribó, hámaka hoibó tará kiyólla. Bormaye dedde, sirik ARSAr hotá hé ekkán hoi zane de Bormaye, yar baade ar sual nai. Bormattú héçe ar sual goríbolla ar sual nai. Buijjó né? Ar oinno mikká baza dibolla ar sual nai, kiccú nai. Héçe asé hoçé Bormattú baza dibolla. Bana ARSA uggúa asé deri. E bolotor fuain ókkol tuáñra ín kiyá nobuzó? Toi híbare ARSAre toi ICC kuçót kiyé tará hótom nogoré, taráre raikké yó mouka yó diyé zé. ICC kuçé yían hondilla buijjé, tarár ziín bisar goré, tará hondilla buijjé, ibáre mouka diyé dé, ibár fiçót dé, mani ibáre hótom goríbolla, ibáre mani teres banaibólla, itará ibáre mouka diyére, mani yíanottú raikké dé. Uine hon ICC kuçé guru nosorar. Hotá nobuzó? Mani itará itarár baza diyére jinosaid goijjé tará, lekin itarár baza di, ibá itaráre rakí, itaráre durot tagók itará. Hén hoói ARSAre héndilla gorí raikké hén hoiyé dé tuáñra yían fúinno né, bolot ókkol. Toi ICC kuçé yíanor hoikká buijjé tuáñra ARSAr baza dibolla, ARSAr loi larái nogorór, kessú nogorór. Lekin tuáñr jinosaid goijjó dé tuáñra, tuáñrar muké hoi félaiyó. Toi héttin aró sobut ar asé né? E bolot ókkol. E bolot guru buzá kiyólla buzó dé tuáñra. Tuáñrare hoilar fasthik hoiyé dé na, ARSA hoó dé ibáre tará teres nobanaibó. ARSA hoó dé ibá átiyar dóijje dé bana 9 Oktoboror mazé, 2012 mazé jinosaid goijjé dé híinolla noó. Ekkuare tuáñrare cúrut tulóti marum gorí gorí aiccé dé híinolla bóli, zala fura goródde híinolla bóli tuáñrare ARSA hoó dé ibá átiyar dóijje dé. Tuáñrattú kuli sáñda loiyé, thiañ loiyé, fálana loiyé, maiyafuaindóre biyá dibar cót thiañ loiyé, tarár gáñthit za foré, doilla bodoilla, enzam madi diyé, fuain óito noder, fuain óito batte eto ói nofaribó. Iín kiyólla bekkín kiyólla hoi aiccé dé. Basi nofaré fán. Buijjó né, hín beggún jinosaid dé hétolla. Hotá buijjó né? Iínoré tuáñra buzíbar kiyá kucíc nogoró? ARSA hoó dé híba átiyar dóijje dé bana tuáñrattú híbare, híba ARSA sak gorór bóli bana Ruáingaré niki tuáñrattú jinosaid gorá foijjé dé. Aró dhoilla bodhoilla koum asé dé, híinoré dé tuáñra híinor baza di nogoró. Hítarar tonzimor baza di dé nogoró, bana ARSAr loi niki goró dé, bana ARSAre niki jinosaid. Héntu Borma borok goré fáñci giyé dé. Hotá buijjó né? Hotá lastor mazé ziyán hoiyé, 27 tarikor ná hoiyé dé yían eriya. Yían zeétton ná hoiyé, híyan mazé ekkuare fáñci giyé. Kiyólla barbar ARSAr fiçót dedde, barbar ARSAr zettó fiçót de, ARSA hámaka ICC kuçót, ítarar nam dóribo, ICC kuçór bisar goré hámaka tarár namó dóribo, taráre tulíyo dóribo. Kiyólla bisar diyé de ARSAye. Bisar óiye de ARSAr zoriya híyan. Óine? ICC kuç sinodde ARSAr zoriya. Óine? Fura duniyar kuç sinodde ARSAr zoriya, fura duniyar midiya sinodde ARSAr zoriya. Óine? Hon decór hon raza sinodde ARSAr zoriya, hon decór siyasitdar manúic sinodde ARSAr zoriya sinodde bekkún. Hotá buijjó né? Tuáñra iín buzíbar kucíc goijjó na, bolod gurur fuain ókkol. Aijja ARSAlla buli tuáñra Ruáingga buli hoiyaré tuáñra duniyar mazé abas tulí farodde. ARSA, ARSA, ARSAlla buli. Tuáñra Ruáingga fúrai gil goi de noné, Ruáingga accíl hoçé. Ruáingga fúrai gil goi de noné. ARSA noçíto buli ekkuare fúraiya noné. Ín fura duniyai guru soradde no, bolod ókkol tuáñra sorodde guru. Fura duniyai tuáñrare soradde, tuáñra insánor namot bolod guru asó de, inoré soradde fura duniyai. Buijjó né? Ine bisar gorédde ine, fura duniyai insánor namot hodún bolod guru. Tuáñra amburile mottor bolod guru uri. Tuáñrattú yó sair théng asé januaror dóil. Amburo na, amburile mottor sair théng boni no dór goi né, bolod guru boni no dór goi né. Dui théng ekka lañçor bolod ókkol. Sair théng añço na bolod guru hoi faron maincé 24 gónta. Udir bolodor fuain ókkol. Guru suda hotá hoi hoi kella ta go beçain. Bormare ekkuare ARSAr nam dóra no foribo gorí juab di félaiye de noné. Bormar jenosaidor mamela uçí giyói de noné. Yián faisala ói giyói de noné. Ekkuare akiri hoói diyé de noné bolod ókkol. Héçe ARSAre bazá dile óibo né? Héçe ARSAre tará híin lonné? Bisar diyé dé ARSAye. Hé? Forigá diyé dé ARSA, yíanor. ARSAttu héçe zaiyóre giya ricu diya foribó né ki? Bolot ókkol. Híin ARSAr foikká no niti aiyé dé manúic híin, e bolot ókkol. Ziín bisar gorér, híin ARSAr foikká no niti aiyé dé manúic híin, kuthi kuthi miliyon miliyon thiañ loiyóre ICC kuthor mazé bisar giyé dé híin ARSAr foikká no ni manúic híin ICC kuthor bisar goijjé, ARSAye no ni bisar diyé dé, hé bolot ókkol, bolot gurur fuain ókkol. Tuáñra híin sinó né náki no sinó? Udir gai gurur fuain ókkol. Zeçé zeçé bolot guru hotá hoó beçain, zeçé zeçé bolot guru. Tuáñra kiyólla hán insán buli duniyait mazé solor beçain. Sudir gai gurur fuain ókkol. Corom haya tuáñrattú forota nái. Januar boni zagói na amburiyare, amburi amburi añço na beçain. Tuáñrattú sairgán asé dé no, añár theng, óde januar uddú. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.